¿Sueles apretar la mandíbula sin darte cuenta? ¿O duermes con los dientes y la mandíbula apretada al dormir? Te voy a enseñar a hacer unos ejercicios para quitar tensión en la mandíbula y para relajarla, para poder descansar y evitar problemas dentales, problemas en la articulación de la mandíbula y el bruxismo. Además de evitar dolores de cabeza por crear esta tensión en la mandíbula y problemas de cuello, ya que esta tensión se extiende al cuello y a la nuca. El bruxismo tiene su origen que es psicológico, por exceso de estrés y rabia contenida, y no vamos a conseguir eliminar esta tensión en la mandíbula si no eliminamos estas circunstancias de nuestra vida. Pero con estos estiramientos y ejercicios conseguiremos aliviar los síntomas y la tensión, mejorando nuestra calidad de vida. Este ejercicio número 7 lo podemos hacer sentados en el suelo, en una silla o de pie. Es muy importante que todas las presiones se realicen por igual en los dos lados con la misma presión aproximadamente, para no desequilibrar la mandíbula. En este vídeo seguimos haciendo presiones en toda la zona de la mandíbula, en el músculo masetero, en ambos lados de la cara y en el músculo temporal a ambos lados de la cabeza, presionando también en la sien. Siempre tenemos que dejar la boca y la mandíbula floja y relajada para ayudar a que la tensión se disuelva antes. Podemos aprovechar el peso de la cabeza dejándola caer hacia abajo, colocando los codos en las rodillas, y si estamos de pie pues inclinamos la cabeza hacia abajo o apoyamos los codos en una mesa, procurando ejercer la misma presión por ambos lados de la cabeza y de la cara para no descompensar la mandíbula. A continuación vamos a ir dando un masaje arrastrando con los dedos en todo el músculo masetero de ambos lados de la cara para evitar que se atrofie por la tensión. Presiona con una presión media, ni muy fuerte ni muy flojo, que se note la presión de forma moderada, presionando y arrastrando para ir quitando bloqueo y tensión del masetero. Procura tener siempre la boca entreabierta durante el día, con la lengua dejada caer en el paladar suavemente, para evitar la tensión mandibular. Voy a subir una serie de vídeos, cada uno con un ejercicio distinto, para que puedas practicar cada ejercicio el rato que tú necesites conveniente para descargar la tensión acumulada en tu mandíbula. Y puedes repetir los ejercicios de todos los vídeos de 1 a 3 veces al día. Sigue haciendo el resto de los ejercicios que muestro en los siguientes vídeos.